Elo. Buat Bapak Beli, Bu Nani. Buat Bos Edi, Bos Jala, semua-semua. Buat Bos Edi. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang meminta cerita warisan menuntut ahli waris. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Menuntut Ahli Waris. Kerobong dikit. Wah, ada masalah nih tukang kerobong. Waduh, dicer lagi aja. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muar. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot lu. Maceplek asli anak dari Celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Ini malam pikiran maceplek lagi mungsang mangsing, mikirin bini di rumah sakit kencing. Jejengkolan. Jejengkolan kali dok. Iya. Lebaran gua suruh ngerendam, maka gak mau. Gua beli ketan sewot dok sama bini gua. Biasanya kan kalau lebaran kan mayoritasnya di kampung gua nape sama akar kelapa. Oh, iya, benar. Nah iya. Benar. Tetangga gua semua udah pada beli ketan buat nape. Oh, benar em. Lah, gua beli dok sengaja 5 liter ketan. Waduh. Lah, bini gua suruh ngerendam kagak mau. Lah, kenapa kan begitu? Torek itu bini. Kenapa bini? Itu bini gua sewot dok. Iya. Yang namanya kan mayoritas di kampung gua nape sama akar kelapa. Iya. Tetangga semua kan udah pada beli di ketan, lah gua senggangnya jawara. Iya, malu. Malu masa tetangga udah pada bikin tape gua belum. Nah, terus gua belanja sengaja dok, gua yang belanja iya. Sendiri. Iya tuh ke Madura gua beli ketan 5 liter. Beli ketan 5 liter. Terus? Gua beli ketan 5 liter sengaja. Iya. Buat nape. Iya. Begitu gua sampai di rumah, tuh ketan bini gua suruh ngerendam kagak mau. Ngerendam ketan. Bini gua. Iya. Iya, dengerin dok. Ngerendam ketan. Bini gua disuruh, gua suruh ngerendam kagak mau. Iya, ngerendam ketan. Kata dia dingin bang, gak sanggup saya udah direndam dulu sama abang. Rendam di kali Cisadane. Iya. Sengaja dok. Iya. Boh. Kesukaan gua. Apa tuh? Akar kelapa. Doyan. Duh, paling doyan dok. Enak itu. Akar kelapa. Iya. Buh. Lu mau? Hah? Mau lo? Ini lagi sakit gigi. Di rumah. Nah, ini nih. Tukang yang pakai kacamata. Iya. Tukang kenong. Oh, waduh siapa? Siapa ya? Ini gara-gara akar kelapa nih. Iya. Adek gua pikir udah ada kayaknya dari orang lain. Samperin dok. Samperin. Nah, apa itu? Gua senggenep dok. Iya. Disuruh joget dengkul gua peotek. Maksa banget dok nyuruh jogetnya mah dok. Lumayan dikasih duit mah. Gua kan lumayan begitu ngeliat cepean sama gocapan. Waduh, bener. Buset, barang dikasih 2.000 dok. Ya Allah, ini kan cobaan anak yang paling soleh. Tuh, toing. 2.000 ya, 2.000. Kalau ada 2 ton mah banyak. 2.000. Tambahin. Iya. Toing, terus serang lo. Woi, masa gua dagang ikan laut? Turun aja begini. Masa gua terus gua kayak kepengen beli yayasan? Korek. Bodo amat. Joget lagi. Ayo dok. Tukang gendang PA. Dapat main di Pisangan, kampung Pisang, kenapa dia nyusulnya ke Pisangan PA? Lumayan. Lumayan. Dari tuh adek gua banyak loh saudara mah di mari dok. Ye. Ya. Bapak lu bukan si Budi. Si Iyung, maaf. Nanak bocah nyirip amat ya. Ai. Benar. Iya, waduh, alhamdulillah. Benar di sini mah banyak ponakan. 40.000. Iya lu yang PA, gue geblek nih, ngitung nomor tuh sampai tuh bos Arif Kelana. Aduh, ajutan dari bos Kohar. Digip, paus kirim. Lumayan besok Senin. Ya, bini gua udah nungguin, Dok. Bini gua sekolahnya rajin sekarang, Dok. Tuh, Bunda Kumis. Benar. Waduh, wah. Setorannya 270, mas 4.000. Oh, Lebih itu. Iqmal. Waduh. Kurban paling, makan paling, Alhamdulillah. Aduh, ampun lah. Gua dikerjain sama Gajah Mada. Iqmal Torek. Atau kalau mau ngasih duit goceng-goceng jangan ada yang gopeannya. Iqmal Torek. Tuh. Udah antar gua kalau suruh joget nggak mau lah. Ketemu kentut, permen. Oh, Bang Kumis. Nggak usah joget lah, capek dengkul. Yayasan mulu yayasan. Gua mah nggak ngambil yayasan, cuma tanda tangan doang. Emang bini gua PA. Lagi kecil nggak sekolah, ada cucu broyotan sekolah. Tuh bosku. Diucapin dulu, Dok. Iya, Bang. Buat Bang Haji Fadli yang dari Depok. Buat bosku Bu Nani. Iya, buat papi, buat semua teman. Ya lumayan dah kebayar dah. Yayasan mulu yayasan lah. Ucapin alhamdulillah wa bi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata. Ya kalau ada lagi tambahin PRWAC. Iya, RW Nafsin. Iya. Yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi pekerjaan. Iya. Sebelum tengok pimpinan Bang Kilap, saudara yang kedua yaitu Bang Mat Gaper. Hidup bereman boleh dikatakan belasan tahun. Ikut sama Bang Kilap, sama Bang Mat Gaper. Tapi yang saat ini dok, gua tahu yang namanya Bang Kilap. Iya. Orang kaya dok sebenarnya kenapa dia mau tinggal di pasar sama gua dok? Ada apa itu? Itulah pergaulan namanya dok. Iya. Hah? Dibilangkan orang lapangan. Hah? Apa salahnya kan? Nggak ada salahnya. Bener. Gua ikut dia dok. Oh. Sampai saat sekarang. Termasuknya gua tukang lagi salaran di pasar. Iya. Sama abang gua Bang Mat Gaper. Waduh. Iya. Ya, sebelum samper Bang Mat Gaper saudara yang kedua. Mokir pendapat. Gedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Tanjung Buru Kampung Melayu. Tanjung Buru Kampung Melayu. Kain palekan kayu bareng. Sepama burung memang kita bangkai. Sama burung kita bangkai. Mau ditimpang terlalu tinggi. Kantur abad memang kasuka bumi. Kantur abad kasuka bumi. Badan terlanjur jadi begini. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari berangkat tengok saudara yang kedua Bang Mat Gaper. Gimana kabarnya? Berangkat. Setan. Gua digerebek, kata dia mau gua maling jemuran kali. Gua tendangin satu persatu sampai kecengin. Enak tuh. Enak kalau tinggal gua ngitungin tiap hari. Kenapa? Kampung apa ini, Dok? Ah, kampung Rawarotan. Rawarotan. Iya. Nyasar gua. Ah, Nyasar. alhamdulillah. Nyasar alhamdulillah. Ke sono-sono gua deket FM 7. Alhamdulillah. FM 7 alhamdulillah. Nah, itu. Nyasar alhamdulillah. Ini sampai kan? Sampai. Ya, kan alhamdulillah. Tukang keromong kenapa kalau gua keluar mukanya ditekuk? Bah. Kemaluan melihat gua. Emang dia mau gede kemaluannya. Jauh-jauh dari tanah gocap ke rumah gua. Ngapain? Sepeda listrik gua ditawar 300. Bagus itu. Sekalinya nawar nyakitin Ramjani. Tapi gua nggak tega. Iya, Bon. Emang kenapa? Ya namanya gua sama kawan. Iya. Gua kasih itu sepeda. Iya. Tapi bukan sepeda listrik, Dok. Habis sepeda apa? Sepeda jengking. Bagus. Iya, yang setangnya kayak jepretan. Orang sini kompak ya. Kompak. Yang di depan duduk satu, duduk semua. Duduk semua. Yang di samping kiri berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Cuma yang di belakang. Kenapa? Kentut satu, kentut semua. Pantesan tuh ngekeset nggak betah. Mana bawa perengus lagi rendah. Durpeto bawa peluru 12 kantong. Lu maju, gua potong. Bangkainya tukang suling yang gotong. Si Gaper paling beken. Perapatan simpang 2, simpang 4. Siapa yang nggak kenal gua dong? Bener. Punya ilmu, bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Gimana tuh bisa ngilangnya? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Cuma hidup gua sebatang kara. Waduh. Kenapa emang gitu? Ada ucap paribasa mengatakan, kalau hidup sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Waduh. Bukan di kekenceng. Bukan, di kekenceng mau buat lu. Mau pulang, pulang kemana gua? Benar. Bapak kagak, mak kagak. Bapak kagak, mak kagak. Tapi ini bini kagak, ramjata kali. Bini? Kagak. Kagak ada? Kagak. Itu yang kemarin yang gemuk siapa? Itu mah buat subuh. Lu tahu aja bini gua gemuk. Kemarin gendong anak itu. Itu mah yang kedua. Banyak bininya ya. Bini gua mah gemuk. Biar begitu gua kedai milik kedai rezekinya, boleh berebut dong. Berebut sama lurah. Bukan. Mandor. Bukan. Sama juara. Bukan. Lah habis berebut sama apa? Kuda lumping. Emang bini lu kayak triplek. Kehidupan gua sekarang menyanding. Waduh. Makan sendiri. Makan sendiri. Bebenah sendiri. Bebenah sendiri. Ketidur-tidur sendiri gua. Kayak angka 1 aja. Kayak angka 1. Tidur sendiri, bangun. Tidur sendiri kalau bangun berdua. Kan begitu. Berdua sama siapa? Berduanya. Iya. Ini. Apa itu? Tang tolana. Kawinan bab. Poe Selasa. Cada gua kayak kocan kagak laku. Rang ajen lo Yasin mukul gendangnya. Di sini lo pengen kebeli mobil Robicon mah lo. Nggak ada lagi malam gua kasih bonus nyasar tuh anak. Baso sampai basi si baso nungguin dia. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Artinya tuh. Udah keren kantongnya. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Artinya lagi tuh. Udah keren banyak duit. Oh, tukang gendang berkelas nih. Kelas. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini pulangnya ke Cipinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya tuh? Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Benar. Ih, panjangnya aku apa ngelakap rendah. Beda sama tukang suling mah. Beda sama tukang suling. Bedanya kenapa? Bedanya? Iya. Duren dimakan kata. Di mana ada duren dimakan kata? Iya. Duda keren palanya botak. Yang udah ketela anak preman pasar. Bekawan sama si Cepi. Tapi di bawah naungannya Bangkil. Sebenarnya gua udah sadar, Dok. Gua kagak mau lagi jalan kriminal. Tiap waktu juga gua nggak pernah ketinggalan nonggeng. Sholat. Bukan. Ya sembahyang gitu. Bukan. Nggak bisa. Ngerasain pinggang. Ah, baik belum tunggu kawan macet plek. Kapan sampai? Mau gerakin badan apa jadi? Tiada kenapa layu. Cukup. Kalau ibarat pohon itu baru kambang, belum berangkat, samper saya bangkilap. Tunggu si Ceplek kapan sampai. Sampai udah nih. Rumahnya saudara yang kedua Bang Mat Gaper. Ada enggak orangnya nih? Biasanya dia keluar. Bang? Ayo Bang. Iya. Ini lu masih dagang uduk. Baik. Ataupun ini abang tahu bini saya dagang uduk. Dari mana abang tahu jadi bini saya dagang uduk, Bang? Keluar. Iya, saya di depan. Gua keluar nih. Iya, orang saya nungguin dari tadi. Coba gua tepok. Tiada. Waktu dibacok mah saya bisa masuk ke rumah sakit insana insani. Saya, Bang. Eh, itu kelingking siapa itu? Tahu. Lah itu. Bocah kali, Bang. Bocah main petasan, kena petasan itu. Tangannya bagus nih anak. Kentut. Le, Au ah. Muka lu biasa amat, Le. Orang kate nggak bisa tinggi. Ih, kayak ketimun suri yang dilakban. Kasihan gua ngeliat dia nih. Tapi lu mah gak ada kasihannya sama gua. Ngomong-ngomong saya baru ngucapin, Bang. Oh, ngucapin apa? Saya baru gaceng, Bang. Iya. Baru apa? Baru gaceng. Atau emang lu dari mana? Baru gaceng. Gua ikut-ikutan kan nggak ada. Gaceng mah dari tadi sih, Bang, di belakang udah lama. Oh. Coba Jadi sekarang baru bangun. Udah, ah, saya salah ngomong, keceplosan. Tumben Abang ada di rumah. Iya, aku nggak kemana-mana. Terus yang belum hari Rus, tong. Yang sebelah kiri, tong, coba tong. Sendiri loh. Sendiri saya, Bang. Emang kebetulan lagi gua reprek. Yang temennya diorot-orot. Ya, yang ditunggu. Diharap-harap, saya nggak benerin mulu ya. Sebenarnya mah kemarin gua tunggu waktu Lebaran. Lah, Ih, gua udah siapin. Gua beli kue apa segerobak. Yang namanya Abang sama temen. Oh. Selempang saya nyampe ditunggu-tunggu sama Abang. Nah, Disiapin saya. Udah gua siapin sama gua. Emang, Bang, kalau sama temen kudu begitu. Ih, gua sama kawan dok, kurang gimana? Iya. Iya. Sama kawan. Terus lu bawa gambar apa? Gambar odol. Oh. Kabar. Dia bawa kabar. Iya. Oh, barangkali ada kabar baik dan buruk kasih Oh, tahu. Udah tahu sama di belakang lo kuanit tahu kuning. Tahu, nggak. Lah saya capek nggak benerin mulu. Kabar sih baik, Bang. Iya. Sebenarnya men ya dari rumah emang kekertek hati saya pengen nyaba Abang. Tuh, berhubung nih yang namanya kita temen. Kebetulan Abang juga sehat. Saya kira Abang lagi kurang sehat. Sebenarnya mah gua boleh dikatakan kurang sehat. Iya. Tapi begitu lu mau sampai ke rumah gua langsung spontan. Ah, yang namanya temen, Bang. Oh. Sebab yang namanya temen bisa membawa rezeki, Bang. Nah. Hah? Iya. Lah iya, siapa tahu temen misal kata mengajak bisnis kita. Iya. Hah? Itu jangan kayak si Iqmal. Kenapa? Datang ke rumah gua. Iya, kenapa si Iqmal? Lempeye gua habis setoples. Iya, kemarin gegetas gua habis sama dia. Dok, si ceplek kuntet ya bininya mah cakep nih anaknya. Lah, udah saya, Bang. Cuma sayang bininya palanya gepeng. Ai? Cakep-cakep bininya gepeng palanya. Emang bini saya pahat. Tamat nih tinggi gede emang. Hah? Lah saya, Bang. Orang sini udah pada tahu saya udah paling gantengnya kayak Al. Oh. Bener gak? Al. Al. Al Gojo. Ya, Al Gojo. Alwani. Al bintang sinetron. Sinetron. Itu yang di TV. Mana? Sinetron. Oh, bukan si Meron. Al. Al. Tuh, tahu Al. Aluminium. Oh, kata gua almarhum. Kata gua almarhum. Enakan aluminium ditimbangnya berat. Ini begini, Bang. Ya, kenapa coba? Saya datang ke tempat Abang. Boleh dikatakan kita udah lama nggak ketemu Bang Kilam. Iya. Jadi saya datang ke rumah Abang, saya pengen ketemu nih sama Bang Kilap. Kan tahu sendiri, Bang. Iya. Abang mungkin udah dapet denger. Coba apa? Ya takutnya gua salah denger. Ya, Abang belum jelas sih. Sebab yang namanya Bang Kilap itu keturunan orang kaya. Ya emang dia mau orang kaya. Harta warisannya banyak. Banyak, betul. Gua Dia tahu. kan 3 saudara. Oh. Tapi dia mau ikut kita tinggal di pasar ngereman mungutin salaran. Itu yang metak saya bingung, Bang. Oh, berarti dia nggak kebagian berkat. Lah, kalau dia kebagian berkat, dia nggak mau lagi gabung sama kita. Terus kan begitu, Bang. Ya peninggalan orang tuanya kan ada. Apa salah dia minta ajak kita nih? Gitu maksudnya, dimodalin apa kayak kita? Begini, Ple, takutnya dia malu. Iya sih. Nah, sekarang begini aja. Kita datengin ke rumah Bang Kilap. Nah, kita runding, kita pujuk, kita rayu. Tuh. Supaya dia datang ke rumah saudara yang tua. Maksud saya juga kayak gitu, ngajak Nah, abang. kalau dia dapat duit, dapat warisan, Itu. pan lu juga dapat duit. Atau kita juga kebagian. Gua juga dapat duit. Abang juga kebagian. Iya. Itu. Kalau gua dapat duit dari Bang Kilap, Nah. besok di Nusa gua mau buka perabotan. Tuh, perabotan wayang kulit. Bukan. Leno. Bukan. Gambang Keromong. Itu cokek. Hai. Gua punya grup cokek namanya Sinar Bacot. Seruak ketel itu. Iya. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang jangan lama. Ayo, saya Gua jalan. takut selampangnya Bang Gilap keluar. Nah. Lalu jalan duluanan. Saya jalan duluan, Bang. Iya. Berikut Maceple saya samper Bang Kilap. Apa kabar? Gua sampai kesewan. Ngapain kesewan? Keserimpet kaget. Oh kaget, sewang. Jagoan. Iya bener. Gua telan dari kaki. Waduh, nyungsang itu. Lu nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh, emang Sulawesi aja Mandarita. Bini mampus. Ya. Bini, Mati. Mertua modar. mertua juga. Mati. Yang siapa? Nenek pecah. Waduh. Bukan opak dia mah bukan. Tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau, Di kulon sebau. sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambreng. Eh, Kalau gua pikir ya hidup. itu matinya sakit apa itu? Siapa? Itu nenek pecah. Matinya gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Lah, bisa mati. Kesono besi, kemari besi, antri kegencet. Terus? Tetenya meletus. Lah, itu bini? Bini gua? Iya. Bini gua cakep. Tuh. Tuh, waduh, gara-gara bini nih. Waduh, bener gara-gara bini. Tuh, Dok. Iya. Dunia nggak sekampung kelor. Ye. Luas kampung kelor. Iya, dibeliin rokok sama sahabat. Rokok apa itu? Ini manusia nggak ada yang sempurna Samsu itu. kecuali rokok. Iya, sempurna. Terima kasih. Itu bini yang siapa namanya ya? Bini gua. Iya. Si Amsina. Amsina. Gua kawin sama dia janda. Dulu Iya. pernah kawin sama tukang eretan. Ai. Kakinya pedok. Ai, bini kakinya pedok diceritain. Pedok juga cakep mukanya. Iya. Gua kalau mau tidur sama dia gua mabok dulu. Emang kalau mabok? Orang kalau mabok apakah di kaca? Bener, iya. Iya, kata ondakul dilepit kata dia. Hai. Sakit apa itu Bu Amsina? Hah? Sakit apa? Sakitnya mah sedikit. Kenapa? Gara-gara kena flu babi. Ya ada mainnya di kandang babi aja. Kerja di sono kali yang di kapuk, iya. Iya, sama kodencong. Ai. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya. Iya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, senang Gua itu. mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke kebun cau aja keder lu. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun lagi, tahun depan pulang ke Indonesia. Ngambil S3 lah. Enggak, dagang es. Ya. Tukang teh Solo kali. Anak gua cakep sebetulnya. Oh iya. Ngomong-ngomong namanya siapa itu? Namanya? Iya. Waktu emaknya bunting 6 bulan demen sama Emeng. Demen sama Emeng? Asal tidur ngajak Emeng. Iya. Emang ada yang gitu? Ada. Iya. Begitu lahir kejerot aja gua namain si Anggora. Oh. Waduh. Anggora mah nama kucing luar negeri. Iya, tapi karena dia demen sama Emeng, gua namain si Anggora. Anggora ya. Kemarin dilamar sama tukang bakul. Wah, tukang bakul. Gua injak-injak bakulnya. Waduh, berani-beranian itu tukang Masa bakul. iya anak jagoan dilamar sama tukang bakul? Orang mana itu? Nggak tahu, orang Curug katanya. Ada lagi yang lancong bawa sepeda. Iya. Gua banting-banting sepedanya. Waduh, berani-beranian dia itu. Iya, mana matanya rada iyer lah. Waduh. Nong, Anggora. Waduh, bener. Waduh. Ini si Anggora. Ngapain di dalam? Nung, Mbak. Anak gua bikin cakep aja ya. Iya. Cuman bibirnya dobleh ini. Saya mah kalau punya video, saya videoin sih. Iya. Ih, Baba kan yang bikinin Nong. Udah jangan nangis aja, sama yang udah mati jangan ditangisin. Ntar Baba kawin lagi sama orang halang. Emang Baba masih laku. Ya, Baba mana kayak emas 24 Bener karat. masih. Iya, asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Dibeli aja udah. Udah jangan nangis. Udah masak lu. Nong, Pak. Mau masak apaan? Tuh, anak gua rada idiot. Emang. Aduh. Iya. Soalnya ya waktu emaknya tinggal sebulan lagi mau lahir, gua di penjara. Emang kalau gua di rumah mah gua tuain nggak begini. Iya, Anggora. Beras kita habis, Baba. Jadi udah habis. Habis. Batu lu godong. Ilok makanin batu. Kuahnya iupin. Ba. Masa tadi Nong diledekin sama temen-temen Nong, Ba? Diledekin kenapa lu? Katanya Nong nggak punya HP, Baba. Ya ilah. Apa dia bilang? HP nggak punya HP, anak gua dihina, dikatain. Anak sekarang mah mesti begitu. Ngatain orang. Iya, Ba. Kali Mamadi. Katanya si Anggora mah ketinggalan zaman. Kenapa sih zaman lu tinggal? Dia nyemplung lu. Mbak Nong beliin HP, Mbak. Alah, jangan. Jangan pakai HP. Orang punya HP gede bohong. Bener, Mai. Waktu emaknya dia masih hidup, gua nggak pulang 2 hari. Waduh. Muter aja nyariin ke tetangga, nggak ada. Iya. Minjem HP sama tetangga. Iya. Bapak lu lagi di mana? Waduh, iya. Gua nyaut, gua lagi di Bogor. Ngapain itu? Padahal gua lagi makan uduk sama pete. Artinya? Bari duduk, bari nete. Gua lagi di Bogor. Gua lagi di Bogor. Ngapain? Makan uduk sama pete. Artinya? Bari duduk, bari nete. Gara-gara HP gua gaji gamelan anjing pada gua rencana. Ade nggak boleh punya HP, Pak. Jangan, jangan. Ba. Atuh kalau begitu, Nong beliin motor meong kayak, Pak. Nah. Motor meong? Lah kayak pakai mana? Yang nggak ada giginya. Ya ilah. Motor apa yang nggak ada giginya? Ih. Ada gas asan yang nggak ada giginya. Bininya udah marah-marah. Iya, orang ngopong mah ketulangannya di tangan. Atau mau makan dipijitin dulu kata orang ikan atau ketulangan di tangan. Jangan dah. Itu si Hasan, Mbak. Si Hasan. Orang mana itu? Nggak tahu, orang kagak rempenita mana. Mbak. Ah? Tapi sekarang mah ada yang canggih, Pak. Apa tuh, Nong? Sepeda setrum. Oh. Jadi sepeda setrum lu kepengen? Itu aja, Pak. Jangan-jangan. Kalau kehabisan di tengah sawah lu mau kemana? Lu mau nyetrum kemana lu? Gua mau gua lemparin ke sawah angguran. Apaan? Udah ya, Nong. Mendingan lu belajar. Belajar ngaji. Iya belajar ngaji. Nah, bener tuh. Bagus juga dia. Perempuan mah bener ngaji. Iya, waktu emaknya nggak pernah ngaji, ngajak pakong lu. Oh. Bener. Jadi mau pengen ngaji, Nong? Atuh pengen, Mbak. Mau mondok pengajian kalong apa mondok duduk? Tuh. Bapak mau nong mondok? Ya. Yang kalong sama yang duduk? Ya. Bedanya apa, Pak? Kalau yang kalong, kalau sore pulang, ntar jam 10 pulang. Oh. Jam 10 pulang. Nah, kalau duduk? Ya. Perginya bawa beras 2 liter sama bebek laki 1, bebek perempuan 1. Jadi kalau kepengen makan nungguin bebek nelor. Kalau bebek yang nggak nelor? Udah aja nggak makan. Yeah. Itu zaman dulu. Jadi ngajinya dari alip-alipan. Nah, ajarin yang dulu diajarin tuh kasih tahu lagi. Nah, badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambal sama sabun. Yeah. Bocor kali ini. Iya. Baba. Iya, iya. Belajar ya, Nong. Mbak, itu pesantrennya ada di mana, Mbak? Pesantrennya ada di Dadap, ada, Nong. Ada, ya di Gilimiring ada, Nong. Pondok Jago. Ada, Sungai Tahang ada, Nong. Sekarang udah jadi internet. Yang bagus mana, Mbak? Yang bagus di sono, tadinya di Kalijodo. Iya, iya. Men pulang mondok di sono memendeng, Nong. Apalagi lu ketemu orang Ambon lu. Mbak. Hah? Mondok mah ntar aja, Mbak ya. Emang kenapa lo? Nong disuruh kerja sama temen Nong. Kerja di mana? Di Arab. Jangan-jangan gua mampusin lu kerja di Arab. Apaan tetangga gua habis pada mendeng lu pulang dari Arab. Katanya kaca spionnya kepanjangan. Nong pengen punya duit banyak, Pak. Pengen duit banyak. Kerja di apa? Di pabrik lemari. Bukan, Pak. Hah? Kerjanya jadi biduan, Pak. Nah, disawer duitnya banyak tuh. Iya, nyanyi doang duitnya banyak, Pak. Jadi nyanyi doang duitnya banyak. Kalau jadi biduan, ih, Lah, emang kenapa emang? enggak demen gua punya anak jadi biduan. Lah emang? Apaan duit aki-aki udah mau mampus diambil. Kata lu orang duitnya habis ngambil yayasan diambil juga. Iya. Jangan, jangan, jangan. Biduan mah anggap aja perampok secara halus. Iya. Kawan yang nyawer sendalnya sebelah lain masih dikerowot. Dikerowot juga ya. Yang nyawer aki-aki disuruh beli es lagi. Aki-aki mau aja mau biduan tolol. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok ini bener. Bener. Emang biduan sama dongdot lain, Pak? Lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Tuh, waduh ditunjuk. Ini. Iya. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk, Neng, tunjuk. Apalagi lu ketemu orang Ambon. Waduh. Waduh, nong, kaca spion nahan, nong. Jangan-jangan bisa mata lu ke kambingan. Emang mata ke kambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati, nggak tahu mah kata dia. Lalu kenapa nong ngeunah? Ai, emang orang mana itu? Orang Bogor. Udah. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda, Pak. Pak, ini jadi nggak nih? Mau kerja nggak anak? Mau kerja nggak lo? Atuh mau. Ntar kalau mau kerja saya kerjain dah. Buset. Gua boleh ngasak. Pengen tahu lu ngerjain anak gua sebelanan gua. Nong? Iya, Pak. Lu kan anak bapak jagoan, bapak disebutnya di Priuk. Iya, Pak. Belajarin ilmu bapak. Siap, Pak. Mari. Wah, diajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Anak perempuan diajarin pukul. Siapa tahu dia malam minggu. Ya. Ke Tanjung Pasir digodain anak pang. Ay, anak apa? Pang. Ay. Lagi. Pang. Ay, emang ada? Ada. Yang anting-antingnya kayak pelek sepeda. Motornya segala botol aqua atap disangkut-sangkutin. Mana larinya kenceng, krepet. Waduh, memang merepet sih. Gue diterajang dia pakai sewan. Iya kaget. Kaget. Sawan. Iya. Diajarin. Iya, Pak. Melotot kalau diajarin orang tua. Ini nong liatin, Pak. Perhatiin, Neng, perhatiin, Neng. Tolong, anak bikin. Gua kalau bisa gua masukin lagi ke malu. Malunya udah mati. Gua mau kawin lagi, gua sayang sama lu. Nih, lu lihat mata lu melotot. Iya, Pak. Gimana, Pak? Lihat. Iya. Jurus yang Bapak belajar, Nok. Ya. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ih. Gurih tuh mah. Enak uduk mah ada daun salamnya. Dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Belabari. Ayo belajarin. Iya, Pak. Pak. Waduh. Itu modalnya udah ada. Lu kenapa di jurus di bawah ngentin lo? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentinnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh, ngentinnya tinggal. Anak mungkin tadi. Ayo, belajar. Jangan. Iya, Pak. Gua, ini anak. Diam. Lu tadi kemana ke belakang? Lu pipis, Pak. Ih, anak beser nih. Diperiksa nih. Gua kalau nggak sayang sama anak udah kawin lagi. Bener. Waduh. Ya. Ya kayak patung Monas lu. Diam. Tangan pada keriting begini anak. Malu sih bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai kain jadi tangannya lempeng. Bapak boleh megang tangan dulu dong. Ya, kasih. Boleh kali. Boleh kali. Dikit aja nong. Ya. Atau bapak jadi panjang. Di mana senangnya? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Nanti bapak bisa melotot. Nong. Saya jagoan nangis. Boleh kali. Sedikit. Benar nih. Di sini. Oh, bapak kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Tahu aja makan jengkol semangkok dia itu. Jengkol di kuali di udah keketek-ketek baunya. Ya. Tarik. Yang kere mana? Betul. Tangan tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Boleh. Boleh. Di situ ada barang berbahaya, Nong. Banyak yang begubet, Nong. Iya. Boleh, Nong. Boleh, Pak. Gua takut-takut ada yang lagi muntah darah. Jadi kecapiasan gua. Boleh, Nong. Iya, Pak. Satu, dua, ya. Ih, kenapa itu? Ada bau kabel kebakar. Ilok ada kabel kebakar di situ. Kabelnya sih nggak gede, halus-halus. Iya. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Bapak jadi tukang salar di Priuk bukan hari udah makan tahun. Banyak anak buah Bapak. Iya, Pak. Hari ini satu pun belum ada yang datang. Anak buah Bapak? Ya. Lu tunggu di luar. Iya, Pak. Kalau dia datang kemari, bilang Bapak lagi nyemprotin ayam di belakang. Oke, Pak. Bapak masuk ya, Nong? Siap. Greo. Pintunya dari bambu sih itu. Aduh, udah pakai topeng monyet. Capek. Oke, udah, Bang. Rumah Bang Kila. Itu rumahnya yang pagarnya biru. Hoi! Siapa lu berdua? Gagal nih. Lu berdua siapa? Apaan lu? Lu berdua siapa? Gua siapa? Tahu. Lu nggak tahu gua? Siapa? Lu mau tahu gua? Oh, sudah pasti. Lu dulu siapa? Pengen kenal sama aku? Iya. Oh, boleh. Salam kenal. Gaper Mukijan. Artinya? Muka imut idaman janda. Oh ya, siapa namanya? Lu mau tahu nama gua? Oh, tentu saja. Minum saja Remasil. Encok pegel linu nyeri cangkeng, itulah obatnya. Wah. Abang dagang jamu. Jadi gua kelewat ke rawa-rotan. Cangkeng apa cangkeng? Pinggang, belenang lu. Siapa namanya? Nih, lu pasang kuping biar lebar ya. Gua punya pantun. Oh, silakan. Boleh. Burung dara ditutup lap. Gua si Anggora, anak si Kilap. Wah, Bang. Woi, burung dara ditutup sama lap nggak bisa napas. Oh, nggak bisa napas lu, PA gua geblek nih. Dia kedinginan, tahu gak lo? Ya tumben ngomong rada gugup. Mau apa lu? Gua jawab. Di sono gunung, di sini gunung. Tengah-tengah Belum sampai ke situ. Di sana bingung, di sini bingung. Nah, di belakang siapa yang perutnya gendut? Udah ah. Hei, siapa lu? Tadi gua udah bilang sama gua Anggora. Anggora. Anggora bukannya kucing. Lu mau apa datang ke rumah? Gua pengen ketemu sama yang namanya Bang Kilap, gua tanya siapa lu? Oh, lu mau ketemu bokap gua. Wah, ini dulu deh, bingung gua. Nih, bokap apa bokap? Bokap apa bokap? Apa? Makan di lowok ngomong bokap. Makan di kobok sama kobok. Diaurin sama rebon goreng juga. Lu, apa itu bokap? Lu nggak tahu? Bapak. Oh, bokap itu bapak. Kata gua bokap kebon ditangkap kali. Tolong kasih tahu sama bokap lu, gua jadi ikut-ikutan lu dah. Kasih tahu bahwa kawannya sampai. Oh, lu teman-temannya bapak. Ah, aku teman. Teman tinggal di rambut hutan. Aku teman. Oh, sebelum lu masuk ke rumah tangga gua, iya, lu jatohin dulu gua. Nah, ini dong. Dok, ini gua paling sering nih kejatuhin perempuan. Nah, bener nih. Kalau misal kata gua pengen ketemu bapak lu, Bang Kilap, gua harus ngejatuhin lu. Bener. Wajar, anak Anaknya jagoan juga. Iya. Kapan waktu? Sekarang. Mau di atas apa mau di bawah lu? Lu tinggal pilih. Waduh, gua kalau lu di atas gua nggak mau, udah kebocoran. Le, anak Bang Kilap ngomong yang merem kita tinggalin yuk. Iya. Ayo. Ayo. Lari, bekuk. Lawan, Neng. Jangan takut. Anak jagoan. Lawan. Lawan, Neng. Pantang mundur. Lawan. Lawan. Anggora. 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 Iya, Mama. Kemana itu anak? Ya udah nyampe di Kakarompet nih. Mana nggak pakai celana dalam? Nah, ini. Abis lu diperkosa anak bangunan. Anggora. Iya, Mama. Anggora. Ngelip amat. Jauh. Anggora. Iya, Bapak. Tumi baba ya, Nong. Iya, Pak. Aduh, Nong, mana hidung lu mikir melesek aja, Nong. Mau nyusul. Anggora. Iya. Kayak angkut. Gua kira terbang, urat gua peting peretak megangin tiang. Kayak semar jalannya. Mana si Anggora? Hei, Apa lo? lu kenapa gua berantem diajak muter aja sama gua kemedi puter? Gua lagi kebelet. Ngapain lu kebelet? Gua kebelet Pepsi. Emang kebelet Pepsi apa? Lu tanya dia, tahu gak? Emang kebelet Pepsi apa? Ini anak ngomongnya nih yang bukan-bukannya yang gua Lu tahu? nggak ngerti gua juga. Artinya apa? Kan lu sama gua beda zaman. Pepsi, Pepsi. Ayo, Lu masih berani? lu udah jelas. Ayo. Lari lagi gua bekuk. Lawan, Neng. Jangan ditinggal lari, Neng. Pantang mundur anak jagoan. Lawan. Lawan. Iya. Wah. Wah, wah, wah. Waduh. Ah, tit, berapa moyang lu mampus? Lah, emang bapaknya siapa? Iya, ya gua. Nggak jadi dah. Baba. Diapain dong? Nong dintit, Baba. Ay, ay. Berapa kali dong? 2 kali, Baba. Kayak bagaimana? Coba baba andein. Andai, Neng. Olah tempat kejadian perkara. Olah Baba. TKP. Mana? Tuh dia nafsu banget, Baba. Oh iya. Coba jangan pula lu. Bebek aja dibedakin diikutin sama dia. Mana dia orangnya? Tuh, Pak. Oh. Dia pegangnya susah mengadu. Assalamualaikum, Pak. Salam. Sampai saya. Oh, puih. Lo, Bersihin apanya orang habis makan jengkol disembur ke gua. yang tadi ngentit anak gua lo. Nih yang ngentit sama dia nih. Oh. Lalu tadi Iya. ya pemikir mah gua mau ngegantiin gitu. Nah, tapi nyampe enggak? Nggak nyampe cuma begitu doang. Kayak gimana coba? Begitu. Iya. Tapi nyampe enggak, Nong? Dikit lagi, Bapak. Coba. Biar jelas, Neng. Ah, lu aduh gua kalau inget si Amsir ke kedaung-kedaung. Lu ngapain? Ya ada anak torek. Ringas. Oh iya. Putus jempolnya dong. Jempol yang mana, Bang? Masih ada, Bang. Itu kerugetan apaan? Oh, pentil medek kali no. Temen babak. Iya, Bang. Samperin. Mesemnya bagus juga menggoda iman. Barang sekarang bikin gesit aja nih anak ini. Cing, Anggora, cing, dari tadi gitu. cing ceple ya? Iya, baru sampai. Maunya lu mah. Itu bahasa orang sono kalau misal kata bertemu Apa? begitu. Oh, cipika cipiki. Mu. Gatel lu kan. Gatel garuk. Weh, yang gatel kudunya perempuan lu. Waktu masuk gua jagoan gatel. Gak ada yang garukin ya? Udah jangan dikerengin ah. Alim dulu. Ada iya, ada mana-mana sampai. Atuh. Cing mau duit nggak? Ah, bawa. Ya duit mah tadi kebagian sih. Ini permennya atuh tuh. Oh iya. Ada cing ceple? Bang. Iya maaf tadi saya mah cuma ya sekedar mencoba doang. Oh, nggak apa-apa. Lu kasih apa lu? Permen, Bang. Makan. Ada kabar apa lu? Wah, begini, Bang. Singkat kata, singkat cerita, Bang. Iya. Saya datang sama Ceple ke tempat Abang. Kenapa? Saya jalan masuk kampung, keluar kampung, saya dicurigain, Bang. Mana aus? Bagaimana di Priuk? Di Priuk sih sebenarnya mah aman. Coba cari uang yang sulit. Oh. Orang setiap orang belanja ikan di pelelangan, lu ikutin dong. Gimana ngikutinnya? Begitu saya ikutin, saya juga diiringin sama yang berwajib. Oh, jadi ada yang berwajib. Ada yang berwajib. Lu merasa curiga? Curiga. Nah, saya runding damai sama si Ceple. Ada apa coba? Le. Dia pengen ngopi. Iya. Begitu dia pengen ngopi, ntar di rumah Bang Kilap. Anggora, lu ngutang kopi ki? Ngutang beli Bang, beli. Duitnya nggak ada. Iya. Ngutang. Jadi lu ngopi dulu. Anak gua biarpun nggak punya duit, ngutang berani. Kalau nggak dikasih ngutang warungnya gua dupakin. Iya. Ngopi dulu ya. Sopan bener. Oh iya. Cing keplek dulu yang dipinum, cing keplek. Cing keplek. Anggora gitu loh. Iya. Ayo minum. Ayo. Ayo Bang ngopi Bang di Pani Bang. Aduh mati dah. Bang, ayah udah ngopi tadi Bang di Poani Bang. Ngopi di mana-mana tapi Saya malah lagaan doang. Iya. Aduh. Ampun lah. Enak banget. Ada ngopi mati sama golok. Nggak ada dodolnya dong. Aduh, ngopi mati ini. Iya. Lu doyan dodol doyan. Doyan dodol. Dodol dari tanah merah lu ambil. Ayo. Atau lempung sekalian Bang, ambil. Minum. Ini kopi apa Bang? Itu. Iya. Torabika. Torabika. Hebat. Kopi. Aduh, Minum. nggak ngopi mati sama golok. Berdua lu itu boleh ngutang. Ini Bang, emang kira-kira di hutan emang mentang-mentang di hutan emang nggak ada tesi apa? Banjir, kanyut semua tesinya. Tesi pada kanyut. Ya, Bener Bang, si Anggora anak abang cakep. lah emang emaknya juga cakep. Saya tahu, mulus, pipinya halus, Nah. bibirnya merah. Iya. Mending tuh tangannya kalau habis megang pipi, megang bibir. Kalau habis ngurek bool. Enak tuh. Masa iya anak gua kebool-bool. Tadi sama si bewok ke sono. Udah minum. Ya Allah, Iya, enak itu kopi. ini cobaan anak yang beriman. Minum. Gua kasihan sama lu sayang gua. Minum. Berdua sama temen lo. Minum. Ya elah, kayak ayam makan karet tuh. Iya, enak. Enak, Bang. Kopi apa, Bang? Torabika. Kentut. Berdua sama temen lo tuh. Fer, Sabar. ngopi. Mati lu, nggak ngopi lu. Mati. Boleh ngutang soal itu. Boleh ngutang. Iya. Plek, bilangin, Plek. Hah? Gue mah kalau ngopi, gue mah pala gue gemeteran. Gue mah gak cocok kalau susu gue minum. Udah enakan ngopi. Maaf, minum. Golok bening amat lah gitu. Kopi apa emang ini? Torabika. Tora tunggir. Minum, minum, minum. Kopi dikodoknya sama tunggir bekas kemarin. Jangan ketawa lo. Nyelip barusan nyelip. Iya. Anak gua mah rapi. Pecel lele gua dimakan. Gua mau nyariin di tas. Jangan, jangan. Ayo, minum, minum, minum. Minum, minum, minum. Gua sayang sama lu pada. Gua minumin kopi sesajen dari kemarin gua. Pilak. Ayo minum, Gua minum ya. Ya. Baik ya. Kalau minum lebih baik. Awas pecel lele gua dimakan lagi lo. Gua babak lo. Gua kesurupan. Kesurupan gua. Janda mana janda? Janda. Janda. Janda, kemana janda? Kesurupan si Amsir rasanya. Udah. Jadi lu datang kemari tangan kosong. Iya bang. Lagi gelap kali ya. Gelap saya betul. Lu plek. Sama. Oh. Sekarang begini Bang. Yang abang perintahkan, yang namanya saya menagih sasaran udah cukup. Bener nggak? Pak? Katanya lu ngerampok di jalan cacing dapet. Mana? Lu pakai main slot kali gitu. Enggak, boro-boro bisa saya main HP-nya. Begini bang. Iya. Si Cepet tadi ngomong sama saya. Bang Kilap kan orang kaya. Saudara banyak, warisan banyak. Kok kenapa Bang Kilap mau bergabung sama kita? Tuh saya runding damai sama si Ceple. Begitu makanya saya mengadu hal sama abang. Kenapa abang masih tinggal di hutan? Abang orang kaya, bangun rumah yang bagus. Lu ngajarin gua. Bukan ngajarin, kasihan. Lu ngajarin gua. Bukan ngajarin. Gua jagoan. Iya. Mertua gua aja ngajarin gua tabokin. Tabokin mertua. Mertua masih gua tabokin. Tukang uduk kemarin tabokin kemarin. Jangan. Gua biarpun orang kaya keturunan, itu ketinggalan dari orang tab. Gua nggak mau peduli. Biarin abang gua yang ngurusin. Ya maksud saya begini bang, abang datangin ke sono baik-baik sambil silaturahmi. Sekarang kan suasana masih lebaran, alangkah baiknya datang ke sono. Saya bukan ngajarin, mending aja kalau abang dapat duit mas saya juga dapat, begitu. Jadi lu ngajak pengen dapat bagian? Tuh ke situ larinya. Udah. Gua nggak segampang itu. Lu tahu kalau orang perebut banda, dia dapat ke atas enggak, ke bawah enggak. Gua biarin, gua susah. Jadi lu ngajarin gua? Tuh. Gimana coba Plek? Iya. Nong Anggora. Mari. Emang keadaan bapak susah ya, Nong? Iya, Pak. Anak lu doang satu-satunya. Paling kagak lu kalau bapak punya duit, bapak beliin HP yang merek Nokia. Nah. Baba mau ke rumah encang lu di Serang. Ngapain, Pak? Ini urusan baba, yang penting anak doain itu. Selalu, Pak. Iya. Doain Bapak. Iya. Encing doain juga. Kalau ntar baba berhasil, udah pasti ntar lehernya rame. Sebetulnya baba bukan kena rayuan sama kawan. Emang bener baba ini keluarga orang punya, tapi baba nggak mau iyeng. Ini kan gue yang nangis, Plek. Lah, dia ngomong sama anaknya gue yang sedih. Nggak ada. Ikut, Pak. Jangan. Di Serang banyak monyet. Ya, belum takut dicakar. Iya. Oh, iya. Baba, lu di rumah ya? Lu tinggalin duit aja, Pak. Kemarin udah dikasih 70. Ya habis, Pak. Anak boros nih kayak mak kolotnya. Gua mah sayang sama anak. Gua kalau nggak sayang sama anak udah kawin. Abang bijaksana. Pedang. Apa itu? Duit apaan, Pak? 50. Iya, Pak. Udah jajannya 2.000 aja. Yang kayak bagaimana, Pak? Tahu bulat digoreng dadakan. Mana liwatnya mau menggeri berisi. Gue baru ngelayap doang tahu bulat atuh bang kesonoan. Dia ilah malah dia kencengin teriak tuh. Udah ya Nong? Iya, Pak. Salim sama bapak. Nah, iya. Oh aman. Ah, ini. Lu manggil Endek ke sini. Takut kena batu cincinnya. Masuk. Iya, Pak. Anak gua satu-satunya. Kemarin mau dilamar sama Jaro Bekas. Wah, itu Bang. Oh, Jaro itu kan perangkat desa. Ih, Jaro Bekas. Lah iya perangkat desa, udah kerjanya di desa. Jaro yang udah pada patah. Kita mau pergi ke Serang, rumah gua kunci. Coba gimana, Bang? Berangkat ke Ceper. Ayo kita berangkat.